Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мои дорогие сестры. Давайте с вами прочтем вторую строчку. Су. Вау мадды мутасиль ваджиба арбаху ау хамсу харакят. Су. Та бу. Вау мадды мутасиль ваджиба арбаху ау хамсу харакят. Бу. تبوء لا تهنوا واو مد متصل واجب أربع أو خمس حركات نوء لا تنوء خنفا ألف مد متصل واجب أربع أو خمس حركات فاء حنفاء سوء تبوء لا تنوء حنفاء. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мои дорогие сестры.